Jaa, nüüd võib taas teha maastikuvideo, sest töö on kandmas vilja. Ma olen praegu siin Härgla mõisa metsas. Seda ala on kutsutud ka Härgla tammikuks või lihtsalt tammikuks. Ja vanade arhiiviteadete järgi on olnud see selline eriline piirkond, selline liminaalne ala, kus on kogetud erilisi nähtuseid, just nimelt eriti selles kohas, kust on sisenetud siia tammiku väravas. On kõneldud ka selliseid nii-öelda eksitajalugusid, kus inimene läheb lehmadega metsa ja siis satub juba hoopis kuhugi mujale. Mul on meeles, et keegi kirjeldas seda, et oi, et Purila kell lööb juba lõunat või midagi sellist. Ma nüüd värskelt ei ole neid tekste üle vaadanud. Ja siis on veel teada ka see, et seda ala hoidis väga Härgla mõisnik. Seda ei ole täpselt öelnud, kes siis isiklikult see oli, aga Härgla mõisnik oli seda metsa väga hoidnud. Ja praegune kogukond soovib seda metsa ja seda kõrgendikku siin, seda huvitavat rannamoodustiste piirkonda samamoodi hoida, sest ta ongi looduslikult kena. Siin on sellest vanast tammikust veel täitsa siin ja seal tammesid alles, see on tunda. Siin on küll päris palju metsa majandatud, aga sellegipoolest on siin ka mõned alad päris kenasti säilinud. Ja miks nüüd siis see teema nüüd taas nii tähtis on, see kaitsmise küsimus? Nimelt siia planeeritakse Lubjakivi karjääri ja Rapla vallavalitsus on tellinud minult selle ala uuringu, mille käigus ma siis selgitan välja siinsed nõndanimetatud ajaloolis-kultuurilised väärtused, ehk siis vaatan läbi põhilised arhiiviandmed nii Rahvaluule arhiivis kui Rahvusarhiivis, ka Eesti Keele Instituudis, nii nagu ikka, kohapärimusalal need tööd käivad. Ja siis uurin ka maastikku ja küsitlen kohalikke inimesi niiviisi, et juuni lõpuks võiks sündida selline ülevaade siinsetest ajaloolistest pärimuslikest väärtustest ja ühtaegu olen ma sellesse metoodikasse kaasanud ka arheoloogilise osa. Ja ma kutsusin hiljaaegu endaga siia välitöödele kaasa arheoloog Andres Tvauri, kellega me nüüd 26. ja 27. aprillil käisimegi siin kõigepealt just sellel planeeritaval karjäärialal ja siis edaspidi ka, nii nagu vallavalitsus on tellinud, 1 kilomeetri raadiuses siin ümbruskonnas. Ja see on nii huvitav, et kohe, kui me sellele karjäärialale sisenesime, me hakkasime leidma vanu põllukivi hunnikuid. No esialgu vaatan, et kas on või mis ta ikkagi on. Ja hästi huvitav, seal karjäärialal nad on kunagi, seda ei tea millal, on see miskisugune varane metalliaeg või on see miskisugune hilisrauaaeg või on see keskaeg, et neid sedalaadi põllukivi hunnikuid on päris pika perioodi jooksul kokku kuhjatud. Et inimesed on huvitaval kombel siin ka neid loonud suurte kivide vahele, et nagu 3 suurt kivi ja siis sinna vahele on kuhjatud. Et esimesed hunnikuid, mis me leidsime, olid just seda laadi ja siis me kammisime selle karjääriala läbi ja tõesti nii huvitav, et just nimelt sellel alal, kuhu seda karjääri tahetakse ehitada, võib-olla ka ja väga tõenäoliselt ka Rail Balticu raudtee
rajamise tarvis. Just nimelt sellelt alalt me leidsime need vanad põllukivihunnikud ja 2 sellist põllukivihunnikute piirkonda. Nii et kohe esimesel päeval. Ja edaspidi tuli neid siit piirkonnast veel. Ja täna olen ma siis siin metsas üksinda. Lepsime Andresega kokku, et põllukivihunnik on selline kivihunnik, kus on vähemalt 5 kivi kokku tõstetud. Sellised konkreetsed. Ja täna ma siin alguses mõtlesin, et tea, kas ikka on ja kuidagi väga mattunud ja väga sammaldunud ja vaata, olen väga enesekriitiline, et ei tea, kas ikka on ja siis mõtlen, et kas äkki tormimurd, et äkki, ma ei tea, suure tormiga palju vanu kuuski näiteks pikali kukkunud ja keeranud seda moreenklibu siit üles ja pärast on see kõik niimoodi ühte kohta kokku sadanud. Mõni võib ka selline olla, aga nüüd, kui ma olen neid päris kenakesi siin järjest leidnud ja ma olen ikka üsna kindel, et siin on veel üks selline põllukivihunnikute piirkond, siis ma lihtsalt tunnen, et nii tore, et töö on kandnud vilja ja jõudes praegu ühe väga ilusa konkreetse maakividest põllukivihunniku juurde, mõtlesin, et ma teen nüüd ühe maastikuvideo. Need maastikuvideod on mul alati väga spontaansed. Ja mul on rõõm teiega jagada neid töö tulemusi. Ma pean muidugi vallavalitsusest enne luba küsima, kas ma sellise video tohin üles panna, sest lepingu järgi tuleb kõik vallavalitsusega kooskõlastada. Aga ma usun, et nad lubavad, sest see on ju meie kõigi ühine rõõm. Ma nüüd näitan teile ka korra, missugune see just praegu leitud põllukivihunnik on. Niimoodi. Praegu on hästi palju ilusaid sinililli igal pool ja eks nende põllukivihunnikute pildistamisega on nii nagu on, ja filmimisega, et nad võib-olla ei olegi nii näha nii hästi, kui nad on maastikul. Aga vaadake, siin on üks kivi, siin on teine kivi, siin on 3. kivi, siin on 4. kivi, siin on 5. kivi. Ühesõnaga, kivid on kõik kenasti ühes pundis koos. Ja minu meelest on hästi eriline tajuda seda, et need on kunagised inimesed. Me võime öelda, et need on meie esivanemad, kes on siin tegutsenud ja need kivihunnikud kokku sättinud. Ja see on niisugune huvitav taju, et kui alguses kahtlen endas ja ei tea, et kas ikka on või ei ole ja kui ühel hetkel leian ja läheb konkreetsemaks, siis see, kuidas silm harjub otsima ja kuidas juba niiviisi, eriti hea on just õhtupäikesega niiviisi, hakkad tajuma neid reljeefis. Hakkad õrnalt nägema, see on vaevu märgatav. Ja siis lähed ja toksid labidaga, klopp. Ja ongi ilusti tunda, võid kopsida ka labidaga ümbruskonnas, igal pool on pehme tavaline maa, nii et see on selge, et sellised väiksed kivikuhelikud on inimeste loodud. See on huvitav, et just see ala, mille ma täna avastasin, siin on need kivihunnikud sellised väiksema läbimõõduga. Et need karjäärialal leitud on sellised ikka päris korralikud, nii et me Andresega arvame, et mõne võiks nendest ka lahti kaevata ja arheoloogiliselt läbi uurida, et äkki on võimalik neid ka dateerida. Näiteks söe järgi, mis on siis aletamisel sinna kivihunnikute alla jäänud ja ühtlasi ma tervitan ka Helena Kaldret, kes on selle ala spetsialist ja alati, kui ma teen kohapärimuslike välitööde eel arhiivitööd ja leian jälle vanadelt mõisakaartidelt selliseid toredaid põllukivihunnikuid või vanu põllupeenraid, siis ma ikkagi alati Helenale neid edastan ka, nii et tervitused sulle ja tervitused kõigile. Loodan, et teil veel maastikuvideosid. Tšau!